Сад ава кӀанивал, сад ава жеривал. КӀанивал тахьайла, жеривал авун мажбур я. Камран Къурбаналиеви. Зи рикӀе са кӀанивал ава, мад са касни кӀан хьанач валай. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. ИчӀван хийирар вири хийиркай ксариз. Кьве агъзурни цӀекӀуьд лагьай йисуз Тим Кук халудиз чаз 11 лагьай iPhone къалурна. The newest iPhone. Им эхиримжи сефер тир iPhone сегьнедал экъечӀна чинал акъудайди, идалай кьулухъ коронавирусдин тӀегъуьн дуьньяда хьана, гьакӀ хьайила Apple-дини чпи чинал акъудунар виликамаз видеодиз кхьена ийиз хьана. Гилани гьа адет гьабуру хуьзва. 11 лагьай iPhone-дикай лагьайтӀа, адалай кьулухъ 6 йис алатна, чаз чизва Apple-ди чпин смартфонрихъ геждалди алакъа хуьзвайди. Месела, къечун рахазвай смартфон чинал акъудайла, адал iOS 13 ала, исятда идал актуал 16 лагьай iOS эцигиз жезва. Гьадалайни анихъ 19 лагьайдини эцигиз жеда, мумкин я 20 лагьайдини эцигиз хьун, Аллагьди гайитӀа. Яни Apple-ди лугьузва, чи смартфон къачуртӀа, вавай ам 7-8 йисуз кардик кутаз жеда. РикӀивайни акӀ яни, и жузвадиз къе за жаваб гуз алахъда. Кьве йисан вилик за 11 лагьай iPhone къачуна, гьадал элячӀна. ГьакӀ хьайила, заз и смартфондикай лугьудай чӀални ава. Лугьун хьи, за телефон гъилелай къачурди я. А чӀавуз ада амаз 20 агъзур тир. Инал за гъил къачун тӀалабзава Азербайжандин агьалийривай, зун Урусатдай тирвиляй за къиметарни амай шартӀар анжах Урусатдиз талукьбур лугьуда. ВацӀун эрчӀи пата авайбурукай сада кагьул туштӀа, баянра абур манатриз элкъуьр. Исятда 11 лагьай iPhone-дин мас Авитода 10 агъзурдилай 20 агъзур рублдал кьван я, еридиз килигна. Смартфондин виридалайни асул паюрикай сад им экран я. Чун экрандихъ галаз арачи авачиз алакъадал. 11 лагьай iPhone-да 6,1 дюймадин IPS экран ава. АцӀанбуру IPS анжах ужуз смартфонриз хас я лугьуз. Зун рази туш. Ам хъсан IPS яз хьайитӀа, IPS-динни AMOLED-дин арада акьван тафават алай туш. Эхь, OLED-дихъ галаз гекъигиз жедач, амма идан экрандилай залай са арзани ийиз жедач. Арза ийиз жедайди анжах адан къерехдин сергьятрилай. Гьамани патав цӀийи iPhone эцигайтӀа. ТахьайтӀа сергьятар 2025 лагьай йисузни яцӀубур ятӀани, абуруз зак сакӀани хкуьрзавач. Вири iPhone-ар премиум синифдин акунар авай хъсан кӀватӀнавай iPhone-ар я. 11 лагьай iPhone-ни гьахьтинди. Гъиле кьунамаздини им багьа телефонрикай тирди гьасятда чир жезва. Виликайни кӀвалахай квай гуьзгуьяр элкъвена авиациядин алюминийди кьуна. Заз иер таквазвайди анжах камерайрин блок я. Гьикьван вуч лагьайтӀани, са камерадилай анихъ алай смартфонар заз гьа сифте йикъариз хьизни набутвал кваз аквазва. Гьа и чӀавузни вилик квай мекек зун кутгана. Ада зак сакӀани хкуьрзавач. Я кӀвалахдайлани, я къугъвадайлани, я видеойриз килигдайлани. УстӀарди смартфон гьикӀ акъуднатӀа, чна гьакӀ кардик кутун кӀанзавай адак ягъанвай ксарикай я зун. Яни за телефондал чехол алукӀзавач. Гьавиляй ида винел пад гьи гьалдиз атанатӀа квез аквазва. Гьадалайни анихъ виликайни кьулухъайни гуьзгуьяр тирвиляй ада вичел сад хьиз тупӀарин гелер кӀватӀзава. Кьилди рахаз кӀанзава заз седефрикай. Пара иер аквазва заз, гьакӀни зи фикирдай пара регьят я телефон кутадай седеф са патав авайла, ванер агъузардай, хкаждай седефар маса патав авайла. Чидач, белки зун ида кутакӀанай къайда яз жеди, гьакӀ хьайила заз и къайда регьят акваз жеди. ГьакӀни рахан и леледиз ухшар седефдикай. ДатӀана им Apple-дин кьетӀен хатӀ тир, амма эхиримжи смартфонра Apple-ри и седеф ахчуна. Заз чиз, и седеф гьа и леле авай къайда тирла чаз регьят тир. Кьилди са кьве гаф заз и технологиядикай лугьуз кӀанзава. 2017 лагьай йисуз Apple-ди чаз Face ID къалурна, гьа чӀавалай кьулухъ садавайни и технология тикрариз кхьенач. Маса дестейризни ава чинин куьмекдалди смартфондиз гьахьдай мумкинвилер. Амма икьван хатасузбур туш абурун технологияр. Икьван регьятбурни туш. РикӀивайни чинин са пай кӀелнаваз хьайитӀани, гьич са экв авачир йифизни чӀулав айнаяр алайлани смартфон блокдилай лягъиз жеда. Исятда саки вири дестейри хъсан камера фонар акъудзава. Амма анжах шикил ягъунин патахъай. Видео чӀугунин патахъай айфондихъ галаз экъечӀдай садни авач. Ингье квез исятда аквазвайди шикилар я, айфондал яна за, сад лагьай, гила видеодизни килиг. Им гьакьван гьяркьуь камера. Гьелбетда, хъсан видео, хъсан шикилар анжах юкъуз, экв алай чӀавуз ягъиз жезва. Йифиз акьван виже къведай видео чӀугваз жезвач. ЯтӀани има 6 йисан вилик акъудна смартфон яз икьван хъсан къайдада видеони чӀугвазва, шикиларни яз. Завай исятда квез акахьда, ина кьве камера авайди кьулухъай, виликайни са камера авайди. Кьулухъай камера сад асул, муькуьд ультра гьяркьуь тирди абуруди я, фрагма абуру, мегапикселар. Амма абур гьакьван ичӀи рекьимар жеда. Им зи тежриба я, за квез къалурзава, ингье икӀ видео чӀугвазва гьакъикъатда. Заз чиз, и рекьимар 48 мегапиксель, 100 мегапиксель, ибур гьакьван чаз герек авачир малуматар. 11 лагьай айфонда ругуд ядердин A13 чип ала, оперативка 4 гигабайт. Бес яни къе и 4 гигабайт оперативка? Заз аквазва, са кӀус гуж гайила смартфон ифиз. Лап, лап пехъи къайдада ифиз, са кӀус гуж гайила. Сифтегьан 80 рилс за гьа и смартфондал яратмишнайди я, зи Инстаграмда ава. Ахпа эхир за и кар айпаддал тухвана. Гьадакайни Аллагьди гайитӀа са юкъуз за ахъайда. Айфондивай эхиз жезвачир и видеомонтаж CapCut-да ийизвай. ЭкӀийиз, ифиз, зарядка фад ацукьиз, гьакӀ жезва. Къугъунрикай рахайтӀани, са гъвечӀи къугъуна смартфон ифизва. Оперативкадин 4 гигабайтни къе санизни бес жезвач. Гагьзан килигзама ютубдиз, ахпа са затӀ герек хьанма, телеграмдиз гьахьна, мад ютубдиз хкягъурла, ам оперативкадай акъатна, цӀийи кьилелай ахъа хъжез, яни видеодиз килигзаватӀа за ютубда, маса акалундиз гьахьна, ютубдиз хтухъурла, мад цӀийи кьилелай гьа видео кутун кӀан хъжез. И рехне авайвал лагьайтӀа, айфонризни датӀана авай рехне. Амма и 11 лагьай айфон цӀурухьуналди гьам генани артух хьана. Кардик кутаз жезвани 2025 лагьай йисуз? Эхирни-эхир и жузундиз жаваб гун патал кӀватӀ хьанай туш чун инал. Ваъ, за гьеле аккумулятордикай раханач, амма кӀвенкӀвеваз аккумулятор патал. И 6 йисан къене айфондин аккумулятор хесте хьана, 30 процентдилай анихъ кьадар тӀимил хьана ада. ЦӀийи аккумулятор эцигизни заз кӀанзавач, вучиз лагьайтӀа хсуси Apple-динди жагъуриз четин я, Китайдин аккумулятор эцигайтӀа гьалар дегиш жедач. 11 лагьай айфон гвайбуруз замисляться яваш-яваш гьазур хьухь, гьам туна цӀийи телефондал элячӀиз. Идаз амайди вини кьил 2 йис я. Гьам за лугьузвайди вини кьил, гьакъикъатда и дуст ксуни чӀав куьтягь хьана. Жуваз айфон къачуз кӀанзавайбуруз за 13 лагьайдалай инихъ авайбуруз килигун меслятзава. Закай рахайтӀа, заз исятда андроиддал алай смартфондал элячӀиз кӀанзава. Амма идакай Аллагьди гайитӀа къведай видеода. И айфон гьелбетда за жуваз тада, анжах видеокамера хьиз. 2019 лагьай йисан смартфон ятӀани, ида са бязи цӀинин смартфонрилай иер видео чӀугвазва. Квез и видео иер акунатӀа, лайкар эциг. Амма лайк акьван важиб туш, кӀвенкӀвеваз и видео пай куь дустарин, мукьва-кьилийрин арада. Гьана авай кьван ватсаприн, телеграмрин группайриз, виринриз вегье. Иллаки чӀал чириз кӀанзавай ксариз. Гьабурун япарал са кӀус кӀандани лезги чӀалай ван жедайвал. ГьакӀни зи Instagram-дивни, Telegram-див агата, гьелбетда, и YouTube каналдивни. Мад ахквадалди, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.